Bon dia i un siman nobo yen di bendishon i kosnan bon pa kada un di nos, nos ogarnan, nos famia kompleto i tambe tur nos amistad kontakto i asta nos oponentenan. Ku un aña nobo nos dilanti, E tema pa awe mainta ta Lei di Invershon. E Palabra di Dios ta siña nos lo siguiente, Kòrda bon, esun ku sembra tiki lo kosechá tiki, i esun ku sembra hopi lo kosechá hopi. Kada hende mester duna segun loke e a disidí den su kurason, no tristu i no fòrsá, pasobra Dios ta stima esun ku ta duna ku goso. Dos Korintionan nuebe, versíkulonan seis i shete. Primeramente, e prinsipio ta Dios a planta e bon simia. Mundu mester a para ketu den e dianan ku a pasa na e echo ku ta nos Tata den shelu a sembra e bon simia, kual ta Kristu Hesus. I e palu ei ku a sali for di e simia ei ta kargando frutanan na abundansia, frutanan di salbashon, di speransa i bida nobo pa tur esnan ku ta kere. Esaki ta mustra nos un kos importante, e lei di invershon ta funshoná. Loke ku bo planta, esei lo bo kosechá. E di dos punto pa e aña nobo lo ta kiko lo bo sembra. Awor ku nos ta pará na porta di Un aña nobo, ta sumamente importante pa nos pone nos mente, nos konfiansa i nos speransa den loke ku nos ta bai na plania i ehekutá. Mi kier hasi bo un pregunta direktamente awe mainta. Lo bo bai sembra tiki òf hopi? Pasobra e loke ku bo lo kosechá den e aña nobo aki ta dependé di e posishon ku bo tuma awe. Esaki ta e promé paso pa un aña eksitoso òf mihor bisá, un aña fruktífero. Di tres paso, e dos partinan esta Ki tipo di kunuku lo bo kier tin? I esaki, e palabra di Señor ta hopi kla, Esun ku sembra den kunuku di su propio deseonan karnal lo kosechá destrukshon, pero esun ku sembra den loke ta di Spiritu Santu Lo kosechá bida eterno. Galatanan seis, versíkulo ocho. Akinan e palabra no ta laga espasio pa duda. Pero, mi ta sa ku pa algun hende e dos ekspreshonnan aki, esta sembra den karni òf sembra den spiritu, por parse un tiki apstrakto. Laga nos pone Esaki mas kla. Sembra den karni ta alimentá e ami. Sí, alimentá e ami promé. E orguyo, e egoismo i e kontrol. Duna espasio na mal deseo ta inmoralidat, adikshon, redu, rabia, Resentimentu. Biba segun emoshon i impulso sin laga Dios goberná. Hasi plan sin orashon, sin e palabra i sin obedensia. E tipo di sembramentunan ei ta duna un goso momentáneamente, pero su kosecha ta korupshon, konfushon, relashonnan dañá i kibrá i un bida spiritual sumamente marginá. Sembra den Spiritu Santu di otro un banda ta pone Dios promé den nos orashon, e Palabra i obedensia di fe. Skohe puresa i pasenshi, bondat i amor sinsero. Inbertí den relashonnan, esta pordoná, restourá, sirbi i yuda otro ku humildat. Sembra konsekuentemente, esta tiki tiki tur dia, pero fiel, ku disiplina. E tipo di sembramentu ei ta kosechá bida, pas, direkshon, forsa i fruta spiritual, i na final, bida eterno. Un yamada spesial, mi ruman. Yamada di resolushonnan ku ta nase for di Spiritu. Awor, Señor ta invitá bo i ta invitá kada un di nos pa tuma tempu, pensa bon i yega na e na resolushonnan di Aña Nobo ku no ta solamente promesanan humano, pero desishonnan ku ta nase for di e Spiritu. Nos surgerensia ta, no hasi hopi resolushon grandi. Hasi tres resolushon di sembra ku bo por sostené. Primeramente, palabra i orashon. Esta, tur dia un tempu fiel anke ke por ta tiki. Di dos, puresa i dominio propio. Kita un kos ku ta kontaminá bo mente, bo karakter i bo forma di hasi. Di tres, bondat i amor sinsero. Hasi un akto di bondat kada siman, pa no eksagerá. Kada bia ku bo bai na disidí algu, hasi e siguiente pregunta aki, Esaki ta sembra pa karni òf pa spiritu? Nos orashon final pa awe mainta ta, Señor, danki pa bo palabra ku ta siña nos e lei di invershon. Awe nos ta pone e aña nobo den bo man. Duna nos sabiduria pa planta bon simia, forsa pa keda fiel den nos sembramentu i humildat pa laga bo spiritu santu goberná nos desishonnan. Purifiká nos kurason, dirigí nos plannan i laga nos kosechá fruta ku ta onra bo nòmber. Esta, fruta di amor, puresa, pasenshi, bondat i fe. Ta den nòmber di nos Salbador Kristu Hesus nos ta gradisí i alabá bo nòmber santu. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman. I sa, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal, E Palabra Aktualisá.